Meskipun dia kucing, dia sangat sopan guys. Dia nggak pernah mencuri ikan dari tukang ikan di pasar. 3 tahun lalu, pemilik kios ikan melihat kucing lapar itu melewat dan melemparkan beberapa jeroan ikan kepadanya. Sejak hari itu, kucing tersebut kembali setiap pagi. Meski kadang menghalangi kios, pemiliknya tidak pernah mengusirnya. Kadang-kadang pemilik kios melemparkan ikan kecil untuknya. Lama-kelamaan kucing itu muncul setiap hari untuk menunggu makanan. Saat hujan turun dan basah, mereka meletakkan kardus di bawah kakinya. Karena kardusnya sering basah, ia ganti dengan tempat tidur kucing. Akhirnya si Oyen menjadi penjaga kios.